Torike Allahu Lanɗo, yo Allah nawran en ɗum ɗo yeeso. Yo Allah ɓeydan en ngal ɗo pottal. Menen Afiya Koku, hannde meɗen welti. Wonaa mawɓe ɓen, wonaa sonnaaɓe, wonaa fayɓe ɓen. Ko fii honɗun hari meɗen mari satteendi fii ndiyan ka marché amen ley ɗo, meɗen mari satteendi hari ɗuuɗundi ɗon fii ndiyan. Parce que on anndi ko e boowal. Malgré meɗen mari hari koloyru, kono si ceeɗi, tawi haray ndiyan alaa few. Ko motooji men waɗayno, men yaha ka muuti, men yoɓa yimɓe, men ƴooga, men adda kala ko gollirtee ko iwɗon ley ɗon. Donc, nden annde nde ittanɗon men ɗon, haray faydina, yo Allah ittan onon kadi annde. E so on yiltike, tuma wo tuma, jaɓee tun aamiina, jaɓee tun aamiina. Donc, haray leɗɗe ɗen no mari importance moƴƴa. Si ɗen faalaa ndiyan yo aru ka men moƴƴa, en aaway leɗɗe ɓeyden. Hara en kupaa leɗɗe meɗen kadi. Selen kadi arugol ƴetta machine yeeya soppa wondiije men ɗe yeeya. Moƴƴanaa en. Fenɗo enen non en anndataa, mais ɓiɓɓe men aroyayɓe ɓen, ɓe kamɓe ɓe heɓoytaa ɗen leɗɗe. Haa ɓe aroya ɗo hara ko déplacé ko soodee wano foodee leɗɗe ko ɓe ñappira. Ɓay hitaande ɓe en soppay woni en alaa awgol. So on ndaari hitaande ɓe camion je wiyata ko baɗo yaa Dalaba fii leɗɗe on tawi no ɗuuɗi. C'était une pompe manuelle qui était là. On a désinstallé cette pompe. Forage avait une profondeur de 15 mètres. On a installé une pompe solaire en même temps qui est hybride, qui peut prendre le courant alternatif et le courant continu. Actuellement, ce sont ces panneaux qui alimentent la pompe. Ça travaille au fil d'ensoleillement, il n'y a pas de batterie. Tant qu'il y a le soleil, il y a l'eau qui remonte au niveau de la cuve. Et le retour est installé pour les robinets. Donc, comme vous le constatez, il y a le boîtier d'allumage et le système de protection qui est dans cette boîte. La pompe est alimentée avec six modules de panneaux de 300 watts. Donc, en ce qui concerne le forage, en fait, c'est ça. Nous allons passer au niveau du château et voir le stockage et le château. Et on va ouvrir les robinets, voir l'eau et on continue. Combien de robinets, s'il vous plaît ? On avait installé quatre robinets. Il y a un robinet ici tout près du château. Ça, c'était pour que les gens qui venaient se ravitailler à ce niveau puissent accéder à cette pompe. Et une autre pompe est installée au niveau de leur mosquée de prière. Et il y a deux autres robinets qui sont, un est au niveau du marché et l'autre près du poste de santé. Donc, c'est ça. Jooni, je pense bien, on va aller visiter. Oui, oui. Voilà. Ah, ɓe ƴettiima. Et voilà, c'est la suite. Nous avons le château de 5 mètres de hauteur maximum et avec une cuve de stockage de 5000 litres. Et ici, nous avons un robinet, une borne fontaine qui est juste près de nous ici. On peut l'ouvrir et pour qu'on puisse avancer, on n'a plus de temps. Et président. Président yewta ɗum ɗon. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ok, c'est à l'attention de tout le monde. Si vous voyez souvent qu'on avait demandé les soutiens par rapport à ce projet, et voilà, le projet est réalisé. Et donc, comme je l'avais dit, c'est un projet dont le coût s'élève à 54 millions et dont les 50% ont été financés par la structure Azradco. Et aujourd'hui, nous mettons ça à la disposition de la population de Afia Koku, sous l'autorité du président de district, monsieur le sous-préfet. Et donc, nous sollicitons quand même que ces acquis-là soient quand même, soient bien entretenus. Et voilà, c'est un peu ça, quoi. Et nous voulons quand même, une fois que nous repassons ici, que les acquis-là quand même soient maintenus en bon état. Parce que c'est ça l'importance. Si aujourd'hui on réalise un projet d'une telle envergure, et après un an ou 2 ans, et que c'est pas entretenu, c'est vraiment quand même déplorable, quoi. Merci. Ah, merci beaucoup. Je remercie la DGRADCO, l'Association des jeunes ressortissants et amis pour le développement de Koba. Je remercie de votre courage, du travail bien fait. Et j'espère que ça va continuer. J'ai vu où se trouve le forage. Je suis très content. Mais le travail, ça manque parce que là où c'était le forage, il faut que la partie là soit arrangée. Sinon, il y a des enfants, bon, les moralités aussi ne sont pas les mêmes. Pour ne pas que ça soit saboté très tôt. Vous comprenez ? On fait une petite clôture là-bas, on aménage. Vous comprenez ? Et encore après ça, je ne sais pas si lors de la réalisation de ce forage, vous avez mis en place un comité de suivi. Parce que sans ce comité de suivi, ça ne sera pas facile. Et si cela n'est pas fait d'abord, cela revient à la charge du président du district de mettre en place ce comité de suivi qui va suivre et entretenir le forage. Ou bien, voilà. Et aussi, il faut qu'on se dise la vérité. Ça, c'est vrai. Ça, c'est à l'image de presque tous les pays aujourd'hui. Le comité de suivi, quel qu'en soit le montant, même si c'est 1000 francs, 1000 francs, les bénéficiaires payent par mois. Pourquoi ces paiements ? Pour qu'en cas où une tête ou la pompe tombe en panne, au lieu qu'on remonte les informations, demander de l'aide de gauche à droite, ça trouve que le comité de suivi a quelque chose. Rapidement, ils peuvent appeler un plombier. La personne vient arranger le travail au plus rapide que possible. Vous comprenez ? Bon, je tiens beaucoup à ça. Et ça, ça revient à la charge du président du district. Vraiment, je vous remercie. Je sais que c'est le commencement. Et moi, je prie Dieu que nous partons plus loin que ça. Je vous remercie. Merci. Merci. Ok. Maintenant, Monsieur le maire, il va nous ouvrir. Haray, assalamu aleykum. On jaaraama, men yii golle ɗen. On jaaraama, men yii golle ɗen. Golle ɗen no labaa. Haray ɗoo hiɗe haanaa dankeede. Homɓe non dankotoo ɗe? Ko addanaaɓe ɗe ɓen. Enen ko woni ko Alla waɗi, enen barke mon on addii golle ɗen. On joɗɗini. Ndiyan naa ko weli hedde. Kono si a nanii ngurndan ko ndiyan. Hein? Jooni non fii no ɗun dankitoree moƴƴa, on nanii no sous-préfet holliri non. Haray ɗoo no haanaa howeede. Ka pompeji ɗin woni hen fof no haanaa howeede. Ka base on ɗaa no haanaa aménageede fay moƴƴintinee ɓuri nii. Donc danke hara kadi toujours wattana yili. Jamaa aray ɓe ƴooga ɓen, on gelike. Hay si goɗɗo ara o ƴooga kala, hay si waɗi 1000 francs, 1000 francs, hara comité ko wiyetee kon comité de gestion no joɗɗina. Ñande goo, on 1000 francs, 1000 francs, si hawtitaama ɗuuɗay, ñande goo ɗin ɗon, yo Alla dandu si panne aroy waɗude, haray no woodi ka fuɗɗitoree. Haray ko berɗun ɗon, men weltanike on tigi tigi on, yo Alla ɓoynude en nde feere ɗoo, yo Alla nawru nde yeeso. Allahumma salli ala Muhammad. Ok, c'est bon. Maintenant, Ok. Assalamu aleykum. Haray ɗoo menen ɗoo hannde on ɗuuɗaa, hannde kay ko men wowlata ɗoo buy. Comme l'a dit monsieur le sous-préfet, le président de la délégation spéciale et le président des jeunes ressortissants de Aziradco de Koba. Donc, nous, on est contents aujourd'hui infiniment. Et on prie Dieu que cela aille en avant. En torike Allahu Lanɗo, yo Allah nawran en ɗun ɗoo yeeso, yo Allah ɓeydan en ngal ɗoo pottal. Menen Afiya Koku, hannde meɗen weltii, wonaa mawɓe ɓen, wonaa sonnaaɓe, wonaa fayɓe ɓen. Ko fii honɗun hari meɗen mari satteendi fii ndiyan ka marché amen ley ɗoo, meɗen mari satteendi hari ɗuuɗundi ɗon fii ndiyan. Parce que on anndi ko e boowal. Malgré meɗen mari hari koloyru, kono si ceeɗi, tawi haray ndiyan alaa few. Ko motooji men waɗayno, men yaha ka muuti, men yoɓa yimɓe, men ƴooga, men adda kala ko gollirtee ko yi'uɗon ley ɗon. Donc, nden annde nde ittanɗon men ɗon, haray faydina, yo Allah ittan onon kadi annde. E so on yiltike, tuma woo tuma, jaɓee tun aamiina, jaɓee tun aamiina. Donc, ngal kawtal kadi ngal waɗannon en ɗoo, on ɓeyditii ka woɓɓe goo kadi waɗunoo. Parce que hiɗen anndi ɗoo, non seulement ko chantier nii. Yimɓe wonuɓe ɗoo ɓen hari avant, ɓurorɓe ɓen ko ley too woni, hari ko mawɓe amen yogaaɓe woni ga. Ko ɓay barrage on Garafiri woni ko ƴawi, ko ɗun ɗon woni ko dérange ɓen ɗon ton, ko ɗoo ɓe artiranoo wi'a waɗaama chantierji ɗin. Mais depuis lors, y a pas de suivi. Donc hannde, si tawi onon, nde mojobere ɗoo on waawi heɓutugol fondo, arugol, ndarta oo jamaa wonɗo ɗoo, wallitooɓe fii ndiyan, parce que ko ndiyan ɗan woni ngurndan ɗan. Wallitoo men ɗoo, ka kawtal ɗoo, heɓoo ka marché, heɓoo ka poste de santé, haray tigi tigi menen meɗen weltii, meɗen weltii infiniment. E ko holluɗon men kon kadi, men sennday hewta ka jaamiuji, ka hewta mawɓe amen ɓen. Ɓe yewtay, on tinay. Si tawii nokku goo woodii ka yahuɗon, gila ɗon goɗɗo jokkitaali on, menen Afiya Koku on waɗii batte njano ga. Donc meɗen torii Alla yo ɗun ɗoo jokku yaara yeeso kadi haa artoyon kay meɗen anndi waɗanoya men batte ɓurɗo oo ɗoo. Inchallah, sagataaɓe ressortissantɓe Afiya Koku ɓen, beru wonɓe ɓen ka saare ton, inchallah, ɓe fof ɓe tawtay on. Parce que menen tigi Fulawaa on fof men jokki on. Donc, hay si men juutnaali moƴƴaare ko ɗun ɗon. Merci beaucoup. Men weltike muraadu moƴƴude, men weltanike Alla, men weltanike on. Non, ɓanto ɗun. Ɗoo haray men weltike moƴƴa. Hay ko saɗi mon ko tooli saɗi hoɓɓe men ɓen. Hara on jaaraama, ɓe jaaraama albarka. Min weltike moƴƴa. Vive Asiradco. Inne ɗum. Annda jooni préfet. Merci beaucoup. Oh, merci. Onon kadi on ɓeyday seeɗa. Fof mum ko sadi mooɗon ko tooli. Sadi mooɗon meɗen welti, meɗen weltani Allah weltani on. Haray on jaaraama. Eey, meɗen weltani on. Meɗen weltani fof. Haa seeniiɓe e imminɓe, fof mo meɗen welti, saɗi mooɗon. Jippine, jippine ɗum robinet, voilà. Merci. Ah. Ka. Non, ɗon bruit, ouais, ça peut aller. Ok, avec le président. Adde. Ok. Ah, fewtu. Alors, voilà, ɓe tampino. Ɓe yaraɓe ɗon, mi tawi ɓe fuɗɗito. Non, an ɗo no weli few. Eyo, voilà. No weli moƴƴa. Vraiment. No weli, e ɗan ɗo no weli moƴƴa non. Moƴƴa. Hari mi yaal ndiyan sifa ɗan. Ɗan ɗo e koya, koya ko no ɓuri. Ɗan ɗo no ɓuri koya. Ah, ɗan ɗo no waɗana goɗɗum ton. Ok, no problème. Ilan junja Asiradco. C'est bien. Ça, c'est plus que koya. Ah. C'est plus que koya. Ah, bon. Et awaye. Ah. Ok. Ah, maintenant, on descend, non? Ah oui, ouais, oui. On descend. Sammo, sammo. Vraiment, merci. E hollugol importance leɗɗe ɗen, ma ko ɗum woni nafa majje, ma ɗum, en tout cas, e lorra si ɗe ittama, ainsi de suite, quoi. Donc, haray, e jonnay konngol ngol, e Ceerno Sadou Bari, ɓee ɗoo ko citoyen ɓe men, e wonɓe ella côté Boke on to. Haray kadi en même temps ko membre ɓe e o association. Donc depuis o fuɗɗi, donc haray déjà kadi ko spécialité maɓɓe ko yowndiri environnement. Haray en jonta ɓe konngol ngol, waɗa ko ɓe yewti on seeɗa par rapport e leɗɗe ɗen de façon générale. Ah, assalamu aleykum. Hara jama acce hakke. Ah, si ɓe inni environnemental ko hifi, ko fihugol yaasi on en général quoi. Donc, o anndi hitaande ɓe Asiradco dépensay ɗo mbuuɗi buy fii aawugol ɗe leɗɗe. Ɓay ko Koba fuɗɗino ɗen aawugol, mais min ndaari min tawi ka hitaande ɓe ka aawo jamaa on alaa vraiment waɗugol suivi moƴƴa. Alaa kippugol leɗɗe ɗen no ɗe yaara yeeso quoi. No ɗe avancira quoi. Alaa howeede, alaa fertaneede. Donc hikka ɗo initiative o faala, jamaa on faala ƴetten o hikka. Ko si leɗɗe aaweteeɗe ɗen, ko kuma district koko yo waɗu commission en place. Waawa ɓe kippugol, hiwangol e leɗɗe ɗen. Hara nder 4 e dans 6 ans, hara sen ari ɗo, hara ɗe leɗɗe ɗe aawɗen hikka ɗo, en tawi ɗen ɗon vraiment ça donne des fruits. Hara soit, hara ko wona o mango, maa si ko piya, hara vraiment ɗe rimi, maa si ko leɗɗe goo kay aawɗen, hara vraiment en waaway hannde kadi huutorgol ɗe goɗɗum. C'est ça un peu l'importance. E kadi leɗɗe ɗen no mari importance moƴƴa. Wona si en ƴetti wona ɗe piyaaje ɗo, si en aawi, si ɗe moƴƴi, en tetta e ñaamen. On faami ka? Sa ɗum ko importance men enen tigi, kulloy ko era ñaama. On faami ka? Mais si en kupi leɗɗe ɗen, ko ɗum addata réchauffement climatique. So ma ndaari jooni, wona ka liyeeji mumen buy maandiiɓe jooni, caaɗi buy no woɗi ɗi ɓeeɓay. Ko woni ɓeeɓino caaɗi ɗin, ko ɓay en soppi leɗɗe ɗen fof ka sera caaɗi. Hara jamaa on kadi acca soppugol leɗɗe ɗen ka sera caaɗi. Sen aawata ɓeyden, hara en ɗuytaali wonɗe ɗi ka sera caaɗi ɗen. Hara c'est ça un peu quoi. Jamaa on kadi hara vraiment kala leggal aawal ngal, en gera e howen, ndarten. On tini goɗɗo seeɓi boobo, chaque fois o ndaaray no woniri, o okkoray mo o muyna, o waɗay piiji ɗin fof ko fii yo wuuru. Enen kay, si en ari leɗɗe, en aawi ɗe ka sera, en acci ɗe ka buruɗe ɗo, hannde en acci, en yehi. En acci ɗo haa dans 4 ans, 5 ans, en ari, en anta en konto awnoɗen ɗe. Hara hitaande ɓe ko en aru, ma chaque 3 mois ndaaren vraiment ko honno ɗe wayi. Si ɗe wuuraali, hay si ko arta ɗo, Asiradco haray alaa ɗo, mais hay si ko association ɓeya honno, district Afia on, no waawi waɗugol kamɓe kadi remplacegol ɗen mayɗe. Donc, hara c'est un peu ça. Hara e leɗɗe ɗen no mari importance moƴƴa. Si ɗen faala ndiyan yo aru ka men moƴƴa, en aawa e leɗɗe ɓeyden. Hara en kupa leɗɗe meɗen kadi. Selen kadi arugol ƴetta machine yeeya soppa wondiije men ɗe yeeya. Moƴƴanaa en. Fen ɗo enen non en anndataa, mais ɓiɓɓe men aroyayɓe ɓen, ɓe kamɓe ɓe heɓoytaa ɗen leɗɗe. Haa ɓe aroya ɗo hara ko déplacé ko soode wano foode leɗɗe ko ɓe ñappira. Ɓay hitaande ɓe en soppay woni en alaa awgol. So ndaari hitaande ɓe camion je wiyata ko baɗo yaa Dalaba fii leɗɗe on tawi no ɗuuɗi. No fof ko ɓayne ressource mo marɗen on fof ko leɗɗe. En alaa bauxite, en alaa fuy, ko leɗɗe ɗen marɗen. Donc ɗen duwa hiwgol leɗɗe men ɗe moƴƴa, tambitoɗen moƴƴa. Aawen. Si goɗɗo kay soppi leggal, tawata vraiment ko de l'environnement wi ko, sa soppi leggal gootal, a aaway leɗɗe 10. Kono ɗum alaa waɗeede ga. Ay goɗɗo ɗo soppa leɗɗe 20 ma 30, ƴetta fow naɓa, rewtata hay ka soppunoo ɗon. O anndi o woni jooni woni ɗuma. Donc hannde kay hay so woni savane. Hannde kay hay sa ari ɗon a fayta sa anndaano. C'est ça un peu. Hara jamaa on ko e wakkilo vraiment leɗɗe aaweteeɗe ɗen kippen ɗe moƴƴa. Si mi ƴetti exemple Koba ko fuɗɗano édition o, men aawano leɗɗe. Ni ni a yi'a gootal alaa. Men aawano leɗɗe buy ka sera caaɗi. Mais sa yehi ni ni a yi'ata e leggal hay gootal melina. Ko parce que aawano tun mo bee ƴetti acciti jokki haaju mum. Awa haray ko ɗee ɗoo aawaɗe ɗen haray ko président district on. Yo ndaar so waawi waɗugo commission ɗo, waawa ɓe kippano en ɗee leɗɗe ɗo. No ɗe wuurira. Ça va aussi nous encourager vraiment prochainement aussi de mettre beaucoup de plants. C'est ça un peu. Hara kadi chaque année, quand on revient vraiment, on va faire le suivi, quoi. Ouais. Revoir est-ce que ce qu'on avait mis en place, est-ce que ça a porté des fruits. Ok. C'est ça un peu. Ɓay na juutin haala haray ko ɗum ɗon un peu, quoi. Ok. Jooni, merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, wano telen côté ka kuppugol leɗɗe ɗen kadi, seekugol madrier yeeya. Donc, no tanƴini ni e nder Koba fow, district Afia Koku on, ko menen woni premier ressortissant et résident waɗugol lettre, naɓana maire commune on e sous-préfet, wonde ma menen men toŋi few seekugol leggal Afia Koku. Ɗum ɗon waɗi, ça fait cela 2 ans on ni. Menen men waɗi no formellement interdit leggal seekataake ka district Afia Koku fii yeeyugol. Si ko a wonɗo darnugol suudu, maa si ko a wonɗo sifa koye piiwoy ɗon, ko tawata kon wano woɓɓe ɓe laana maa ɗuma, ɗum ɗon meɗen newinde. Kono innuɗo no immanii seekugol ɗoo fii yeeya madriyeewal, si on tigi machine makko on si nanngaama, meɗen waɗi ka bureau ko 50 millions woni amende on tigi on. Donc depuis lors, hari y avait quelque chose de trois machines qui travaillaient ici, mais à partir de lors, ɗum ɗon fof arrêtino. Hara inchallah kay ɗe leɗɗe aawaaɗe ɗoo kadi, mais e commission mo min waɗno on fii suivi majje, min ɓeyditay. Inchallah on artoyta ɗo hersindiren feeɗen ɗon. Min suivay ɗe inchallah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok.